idee tuli tegelikult juba mul hästi ammu, ilmselt talvel, et läheks, tõmbaks siit üldse uttu. Meie küla eitede joonissarja looja, kunstnik Ave Nahkur, kolis kaugele eksootilisele saarele. Kas elukanaaridel on magus ja Eestima talvedest seal puudust ei tunta? Algab Eesti lugude uus hooaeg. Kliimapagulased. Esmaspäeva õhtul kell 8 Eesti televisioonis.